Paz, departamento de La Paz. Mi nombre es Natalio Corani, secretario general de la Federación Única de Trabajadores Campesinos de La Paz, Tupac Katari, hermana. Hermano Natalio, kuna amtäwimpis purt'aniwayta. En verdad, hermano, hermana periodista, nanaka purt'anipxta aka horasana. Y kunjamatixa va a ser el miércoles, utjapxitan mä juk'ita conflicto sindical, sañäni, golpe sindical, sañäni. Entonces, uka horasana nanaka jutapxta aka horasana ukanak aclart'ir, hermana. Walik, hermano Natalio, a ver, kunjams amuyt'awaysnaksa tuqit, kunjamarukis uka amtax sarant'at utjaway, mä juk'it t'aqa t'aqakiw t'aqtaway, ukanakaw janaskïkarakit markachirinakataki. En verdad, hermana Carla, chiqpachansa aka federación un poco nanakarux mä juk'it t'aqanuqawapxitu directamente el gobierno del estado, ¿no ve? Entonces, mä qawqhani jilanaka, entonces, jupanakamp nayraqat rigunt'asipxatayna, entonces, akax suma planificata, entonces, ukataw nanakarux mä sorpresivamente katjayapxita, inclusivamente janiw nayax ukankayätti desde el inicio de la reunión. Entonces, utjapxitan el día martes, como anterior, teníamos un cambio de central agraria en Isla Suriqui. Entonces, naya uka tuqitxa mä juk'it wali sorprenditaw, hermana, jikxatasiwayta. Entonces, kunapachatix nayax purt'aniwayktxa, entonces, poncho rojo ukankapxataynaw, hermana. Entonces, nayaxa kunjamatix costumbre utjistu, jupanakam katthapt'asiña, katthapt'asisktxa, arunt'asisktxa. Entonces, mä hermanaw si nanaka jutapxta jumanakaru respaldir. Entonces, son, entonces, hermana, entonces, khitinakatim nayraqat el día martes, jupanakax lurt'asipxatanaxa reunión, no sé, kawkhanx lurasipxchi, algunos ejecutivos, algunos comité departamental, hayan estado también partícipe en esa reunión. Entonces, jupanakax sum yatipxatayna, y nanakarux munapxataynaxa mä juk'it uka jan walt'äwir takintayaña. Entonces, uka razona nanakax jutapxta, hermano, este es mi hermano, relación, también primera relación de la provincia Camacho, yo soy de Los Andes, hermano. Ah, ya. Entonces, hermana, ukanakaw pasawayi. Inclusive, hermana, nayax mä juk'ita colaborat qhanañcht'awañ munta, nanakan janiw kuna juchas utjkit, hermana, janiw nayax khitirus contra churawaykti al presidente, hermano. Última audiencia sawayta, hermanos. Testigo-pxi jupanakaxa. Inclusive sawayt nayaxa hermana presidenterux sawaytxa. Hermano presidente, nayaxa provinciajat jutawaytwa proyectonak gestioniri sasina. Más bien mä acuerdo uskt'asiñäni, jumampi trabajiñataki. Entonces, aka gestionax jumampi nanakampi organización socialampi, mä suma recuerdo apañataki. Entonces, uka razón, hermanos, entonces, nanakaxa aka horasanxa, nanakax mä acuerdo uskusipxta, entonces nayax sawaytwa janiw aka gobierno taypirux nayax mä enemistad, enemigo del parte del gobierno, thaqhasir jutapti. Jan ukasti, mä suma gestión apasiñäni, ukakiw mä uru amt'asiñäni, jall uka nayan amtajaxa, entonces ukamaw nayaxa puriwayta, hermana. Walik, hermano Natalio, ñapini sarant'awañän, a ver, hermano, kamisakar amt'asiñäni, sutima, arst'awañän mä qawqharunak amirasuma. Waliki kullaka Carla, y nayaxa purt'aniwaytwa khaysa provincia Camacho, sata, y nanakaxa kunjamatixa nayaxa secretario de relación, primer secretario de relación de la Federación Departamental La Paz, uka taypita del Tupac Katari, y nanakaxa aka y qhanañcht'iriw purt'aniwayapta. Porque a veces markachirixa kunatrak jan qhanañchapxtasti, urarusti sapxarakitaspa, ukat qhanañcht'ir purt'aniwayapta. Y aka problemanakaxa wali jach'aruwa sartawayaski. Pueblonakax aka gloriosa Federación Departamental t'unjataw jikxatasiwayi anchhit momentona, jila, kullaka, y llakiskayawa. Como unidad, nuestra federación, gloriosa Federación Departamental, wali unidad uñast'ayataskan. Mä akatjamatwa, kunapachatixa marcha defensa democracia ukaxa, janiwa ukataki convocawayaptu mä ampliado emergencia, ukanwa aprobawayapxi mayoría de los provincias, ejecutivos provinciales, jani participañataki, ukaw jucha, kullaka, ¿no? Entonces, ukatwa qalltawayi, mä juk'a divisionismo, ejecutivos provinciales, ukanakawa jupanakaxa, y a la cabeza del hermano Sabino y de ejecutivo de Aroma, jupawa encabezawayi, ukhamaraki de provincia Murillo. Entonces, jupanakawa ch'amanchawayapxi martes Kunapachatixa aka pasiri martes, uküruwa jupanakaxa tantachasiwayapxatayna khaya mercado campesino Santa Rosa uksana. Entonces, miembro del departamental jupanakaxa paqallquniw asistitayna, ¿no? Y ukanwa apsuwayapxatayna mä resolución contra el hermano David. Entonces, uka resolucionanxa firmt'apxiwa, ¿no? Entonces, anchhit apasiniyätwa. Primer arumaxa firmt'apxataynawa llätunkani ejecutivos, ukhani. Ukatxa qhipaxaraxa aumentayapxataynawa para que sean mayoría 12-niru, ¿no? Ukampiwa jupanakaxa presentapxi al plenaria del todo el directorio de los 43 miembros del departamental, uka taypiru, ukanwa mä problema sucediwayi, y ukatwa mä juk'a utjawayi disgustos, nanakaruwa aka hermano supuesto secretario de actas de la Federación Departamental, porque jupapachaw autonombrasiwayi. Aka hermanoruxa Ignacio Carani de provincia Larecaja, juparuxa tukanawa secretario de Haciendas. Legalmente tukiwa al hermano Elvis Ochoa del Nur Yungas. Entonces jupaxa supuestamente jupapach nombrasiwayi, ukatwa makhatawayi como secretario de actas. Entonces, jupawa nanakaru aka paniniru desconocipxitu en una conferencia de prensa cuando ya ha pasado ese problema en el día miércoles, ¿no? Entonces, ukatwa mayampi presión, mä reunión mayampi jist'arawayapxi a la cabeza de comisión orgánica. Comisión orgánica jupaxa obligata jikxatasiwayi, ¿no? Entonces, uka momentonxa anchhitkamasa, wal jach'a problemankiwa en su provincia, el hermano Mario Ojeda, Mario Burgoa, ¿ya? Jupa jilaxa, ¿no? Entonces, a veces llakañawa aka situacionanak uñjawsinxa, kullaka, ¿no? Ukhamarusa, anchhitkamaxa, janiwa aka directorio, aka hermano Alejo, jupa posicionapxi, uka hermano Ignacio Carani jupanakaxa anchhitkama naru comunicanipkituti. Reunt'asipxiwa el día sábado con los del gobierno, jupanakampi, ukarus janiw yatiwayapkti. Igualmente, el día lunes, jupanakax reunisitaynawa, igualmente janiw yatipkarakikti. Jichhaxar alwaxa, igualmente conferencia de prensa mistsupxarakiw, janiw nanakax yatipkarakikti, ¿no? Entonces, janiw comunicación utjkiti, nanakaruxa desreconocipxituwa, entonces, uka taypinsa, incluso, dale paso al costado, saw mayni jila, y cuestionawayitu na personaru, ¿no? Entonces, aka Juan Apaza Choque, provincia Aroma uksatawa, segundo, ukhama jutawayatayna, ¿no? Entonces, a veces, ukanakaw pasawayi kullaka, a veces wali llakiskañawa aka gloriosa Federación Departamental Tupac Katari, uka taypina kullaka. Walik hermanos, Federación Departamental de Tupac Katari uksa tuqit purt'aniwayi, pani jilatanakawa, akharunakan jawillt'añan jupanakampi, juk'amp arxat'añatak aksa tuqita, jilanak kullakanaka, pachakixarakiwa.